yavaş yavaş da yürüyelim. Bu araştırmalar esnasında şunu gördüm ki İncil'lerde, yani biliyorsunuz benim bildiğim 160-170 tane yazılı İncil var. Ama İncil'de geçen 7 tane kutsal kilisenin hepsinin Türkiye'de olduğunu fark ettim. Ve bir tanesi de Philadelphia şehri, yani Alaşehir. Aslında şu an bulunduğum noktadan bu Philadelphia, söyleyemiyorum kusura bakmayın, Philadelphia denilen yer, kutsal kiliselerden bir tanesi, buradan 14 kilometre uzakta. Şimdi biraz sonra göreceksiniz, esas yerleşim ve esas gizemli yer bence burası. Buranın hangi yüzyılda yapıldığı, ne zaman yapıldığı, niçin yapıldığı hiçbir arkeolojik çalışmada yok. Hiçbir devlet birimi diyeyim bir araştırma yapmamış. Bulunması ciddi zor bir yer. Terk edilmiş çok eski evler göreceksiniz. Ama en ilginci, kayaların üstüne yapılan, kayalar oyularak yerin altına inilen çok muazzam bir yer. Ve bu hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Yani bununla ilgili bir rivayetler, efsaneler var. Yolları çok kötü. Buraya gelmek çok zor. Bildiğiniz dağın tepesi. Bugün gündüz çekimi olacak. Geçen dediğim gibi 1-1,5 sene evvel Kemal abimle geldiğimde gece bulmuştuk. Sonuna kadar inememiştik. Şimdi sonuna kadar ineceğiz. Ve şunu söylüyorum. Burası da ciddi anlamda ses getirecek. Şöyle göstereyim. Şunu da söyleyeyim. Videomuz başlıyor. Videoları sonuna kadar izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi dostlar, böyle taş eski evler. Biz şu parmağımın ucundaki yere çıkacağız. Ve ondan sonra zaten olay başlıyor. Gördüğünüz gibi arazi dağlık bir bölge. Ve burada unutulmuş, kaçıncı yüzyılda yapıldığı bilinmeyen, hiçbir arkeolojik çalışması yapılmamış. Aslında Philadelphia şehrinin aslında İncil'de geçen kilisenin, 7 tane kiliseden bir tanesinin burası olduğu rivayet ediliyor. Ama resmi kaynaklarda Alaşehir olarak gözüküyor. Alaşehir de buradan arkadaşlar, yani şu tarafta tahmin ediyorum 14 kilometre uzaklığımız var. Bakın, devasa dağlar, eski yapılar. Özellikle buraya aslında biz gündüz gelmek istemiştik o zaman. Seyredenler hatırlar. Fakat çok zor bulduğumuz için gece çekmiştik. Böyle çok eski taş evler. Issız. Şöyle yolları var ama arkadaşlar araba gelmiyor buraya. Gelmesi mümkün değil. Şuralardan falan geliyorsunuz ama dağın zirvesine çıkıp mecburen arabayı bayağı ileri bırakıp, bu konuşmaya başladığım yerin ilerisine bırakıp, yollar çok bozuk, yürümek zorundasınız. Bölge ciddi. Baktığınız zaman kayalarda, ben şu an ekranda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama işaretler görüyorum. Şöyle Kemal abim de önden gidiyor. Kemal abicim, sen de ziyaretçilere bir şeyler söylemek ister misin? Bizi izlemeye devam edin. Evet. Varsa var, yoksa yok. Evet, Kemal abi bu yolculukta bana yine eşlik etti. Çünkü o da burayı çok merak etmişti. Biz maalesef gece görmüştük. Gece bulmuştuk burayı. Burada yaşayan yok arkadaşlar. Bakın. Zeytin ağaçları var ama bunlar doğal mı çıkmış yoksa birileri tarafından ekilmiş mi bilmiyorum. Şöyle Kemal abi, şöyle bir gidelim. Şurada da bir, zaten şu dağa doğru çıkacağız. Bakın şurada görüyor musunuz bilmiyorum, parmağımın ucunda ana yol var. İşte Alaşehir, demin yanlış söyledim, özür dilerim. Yo, doğru söyledim. Oradan yol dönüyor, buradan Alaşehir'e gidiyor. Yani Alaşehir'de aslında şu tarafta kalıyor. Doğru göstermişim. Biz buraları gece dolaşmıştık Kemal abi. Bayağı zor bulmuştuk. Hatta korkmuştuk, şu tarafa gitmiş miydik? Yani
böyle indiydik. Böyle indik ama burası Yapılar buradan var. sonra uçurum. Evet, inmiştik, şurada yol bitiyor. Aşağısı bildiğiniz uçurum arkadaşlar. Aşağıda bir vadi var. Değil mi Kemal abi, aşağısı? Bir vadi. Evet, vadi. Böyle taşlar dizilmiş. Yukarıda oraları çok göstermeyeceğim. İlk videoda vardı. Gece de olsa. Şeyler var. Bir 14 tane falan bir taş yapı var değil mi abi? Var ama bu yapılar herhalde daha erken dönemli. Ya bilmiyorum ki işte abi. Bakıyorum taş şeyine ama bayağı da eski geliyor. Yani benim için şimdi biz Şimdi burada çünkü biraz Serhat'ın araştırmalarına göre Roma, Bizans, Yunan, Osmanlı'nın izleri var. Ama göreceğiniz yapı dünyanın en ilginç yapılarından biri. ve gizlenmiş. Evet. Gizlenmiş arkadaşlar ve şunu söyleyeyim. Bulunması mümkün değil ya. Biz o gece bile zor bulmuştuk. Şimdi Nasıl mücadele etmiş? tabii çok Çok aramıştık. Gece çok çekmiştik aramış. ama. Şuraları, şu parmağımın ucunu Evet, Serhat şöyle. Serhat gece tırmanmış. Gece tırmanmış. Evet, O şurada. kadar gizlenmiş ki. Evet. Bakın görüyorsunuz hiçbir şey yok. Evet. Şimdi O kadar Kemal abi güzelmiş. gündüz gözüyle biz yine o tepeye çıkmayalım. O tepe çok zor. Oradan çıkıp buradan Tabii, şuradan bir yol var mı ona bakalım. Şimdi burada Kemal abi şu borulara baktığın zaman acaba sulama borusu mu diye düşünüyorum. Bir tarla sahibi mi? Şu duvarlar çünkü buradaki taşlar kullanılarak yapılmış. Hissi veriyor, doğru mu abi? Evet. Bunları büyük ihtimalle domuzlar kazmış herhalde. Domuz Evet. biliyorsun turist mantarı arar. Şimdi Kemal abi biz şuraya çıkacağız. Bakın zaten kayalarda 1, 2, 3, 4 tane oyuk görüyorum ben. Buradan mı çıkacağız Kemal abi? Şuradan devam edeceğiz. Değil mi? Evet. Şuradan devam edeceğiz. Şöyle yavaş yavaş yürüyerek. Ben önden mi gideyim? Yok, ben önden gideyim zaten. Bir şurayı tırmanırken kamerayı kapatacağız mecburen abi. Çünkü Kapatma ben. elden ele veririz. Evet, Burada burada. ver bana. Yok, burayı çıkarım, şurada vereceğim abi. Çok güzel kekik kokuyor Şurada bu sen- arada. Al abi ben. Evet. Şuradan Şimdi Serhat'ın Evet. sizler için nasıl mücadele ettiğini yeni bilgilerle, yeni şu an- çekimlerle. Düşünüyorum ya. Dur kayarım ha. Bir de sana şişman diyorlar. Sonuna kadar Şişmanlar burayı çıkabilir mi sence? Ver bak, alayım mı kamerayı, ver. Geldim ben. İşte. Al. Dur. Şöyle çıkacağız. Abi ben nefes nefeseyim. Sen çekebildiğin kadar çek. Çok dikkatli ol. Bak buraya. Tel örgü koymuşlar. Evet. Serhat şöyle bir etrafı da alayım. Al abi. Geldiğimiz noktayı da Abi. görsünler, konumu görsünler. Tarafa alsana Kemal. Dönde yapıları görüyoruz. Evet. Ben de geliyorum. Bu gece var ya. Ciddi. O şey hatırlamışız. Ama bilmiyorduk ki. Bir de geceye kaldık. Çok aramıştık biliyorsun. Bir üstten buradan. Ama orada da gece karanlığında gördüğüm kadarıyla bir takım şeyler vardı ya. Öbür tarafta. Böyle gösterelim. Abi şurayı göster. Şuradan çıkacağız.
orayı yukarıdan çekelim. Şimdi sürpriz olsun diye ben yapıyı gördüm ama çekmedim tabii ki. Sürpriz olsun diye. Karşıda yapıları görüyorsunuz. Bilmiyorum, şu an ana yolda tır gidiyor ama arada çok derin uçurumlar ve vadiler var. Buradan mı? Oradan. Oradan da sen çıkabileceksin. Çıkarız. Bak şuradan şöyle devam et. Şöyle Evet. çıkarsın. Bir soluklanayım. Gel. Yukarıda soluklanayım. Şuradan. Şöyle çıkarsam. Şöyle. Böyle yerlerde tutunacak. Gel. Sıkıntı oluyor. Sola doğru kay, basamak gibi orası bak. Evet. Evet. Sanki ama özellikle yapmışlar değil mi? Evet. Yalnız benim işte böyle yerlerde tansiyonum oynuyor. Yerin altında iyiyim ama yer üstünde sıkıntılıyım. Bu kayayı aşağı devirmem değil mi? Ya. Çıktın mı? Geliyorum. He? Geleyim mi? Gel abi. Evet. Geliyorum şimdi. Gel. Tabii eğer ayağın kaydığı an ne olabileceğini şöyle göstereyim. Ayağın kaydığı an burada Kemal abi. müthiş bir sorun yaşar. Ben buraya şu fosil olabilir mi? Bu kalsit. Bir fosilleşmiş. Evet, fosilleşmiş kalsit bu. Şöyle yapalım. Dostlar. Nefesimizi düzelteceğiz. Geldik. Bu güzel görüntüleri sakin çekmemiz lazım. İncelememiz lazım. Videomuz devam ediyor. Evet dostlar. Hatırlayacağınız gibi. Hakkında hiçbir bilgi yok. Kaçıncı yüzyılda yapıldığı bilinmiyor. Herhangi bir arkeolojik çalışma yapılmadı. Dağların arasında ulaşması hakikaten zor. Bana göre kutsal kiliselerden birisi. Şimdi zaten şöyle etrafı incelediğiniz zaman bakın çok işaret görebiliyorsunuz. Sen bu kayaları nasıl peynir kalıbı kesip aşağılara kadar indin ve buraya parmak izlerini koydun. Aşağısı uçurum. Ve bakın şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum ama şu parmağımın sanırım ucunda da bir mağara girişi var ve taş duvarla örülmüş yarısı. Buralarda böyle bir takım izler. Bunlar tabi bir şeyler anlatıyor. Basamaklar yapılmış. Yavaş yavaş inelim mi Kemal abi? Şimdi Kemal abi mesela bak. Aşırı sımışacağız tabi. Şu karşıdaki bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane bak 8 tane. 9. Yok şu 8 tane kare. Evet. Güvercinlik olma ihtimali de var. Ama benim okuduğum, sen ne dersin? Ben biliyorsun çok tarih okurum ve Evet. tarihle ilgim çok büyük. İşaret dilinde aşağıda saydığın kadar oda olduğunu söylüyor. Değil mi? Ben de öyle Evet. düşünüyorum. Mesela bak o da yuvarlak da bir kutsal ibadet yeri anlamına geliyor.
Şurada var, evet bak. Şu yuvarlak. Üstünde var, Üstünde. küçük var. Yani o da mahzen Üzerinde işaretleri var, bak. Görüyorsunuz. Bak, Burada yani büyük ihtimalle kaya mezarları da var abi. bunlar bir nevi sunak. Evet. Yani ya da kandillik diyelim, öyle söyleyeyim. Şimdi yavaş yavaş aşağı inelim. Kemal abicim. Bu basamakları yaptın. Biz buraları gece çekmiştik. Şimdi yine söylüyorum. Neden buralar hakkında bir araştırma yapılmadı? Neden? Yani zaten ulaşılması çok zor bir yer. Burada kamera çok ısındı tabi şeyden. Şu basamakları bile ne kadar güzel yapmışsın. Çok sıcak ve ciddi anlamda gizemli. Aşağıya kadar iniyor. Şu uçtan ineceğiz. Şurada biraz duralım arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alalım. Çekilmiş. Kamera şu an gündüz gözüyle gördüm. Kamerada nedense ısındı. Bir soğutalım. Bir soğuklanalım. Biz bunun aşağısına bakacağız arkadaşlar. Ne var bunun aşağısında? Su çekilmiş zaten Serhat. Evet. Geldiğimizde Bak, daha evet yüksek. geceydi. Çok görememiştik. Evet. Ama iyice inceleyeceğiz. Videomuz devam ediyor. Bir yere ayrılmayın. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi peynir gibi yapmışlar. Şimdi şöyle yapacağız. Kemal abiyle istişare yaptık. O 8 tane oda. Bence 8 tane. Kemal abi ben geçeyim şöyle. 8 tane aşağıda oda olduğu anlamına geliyor. Değil mi Kemal abi? Kare oymalar oda anlamında. Kare oyma oda anlamında. Yuvarlak oyma. Burada ağzı kapalı mağara mahzen oda var diyor. Ve işin Zaten odaları vermiş orada. İşin güzel tarafı. Şimdi mesela bak duvarlarda çok enteresan eski izler var. Burası Kemal abiyle şurayı istişare ettik arkadaşlar. Şimdi ilk geldiğimizde de tabii gece çekmiştik ama şu var. Acaba dedik suyu toplamak için mi yaptılar? Hayır, mümkün değil. O oymaları niye yaptılar değil mi Kemal abi? Oymaları niye yapsın? İşte dediğim oda var diyor. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun Kemal abi? Ben şuraya gideceğim. Şimdi arkadaşlar ipi yukarıya bağladım. Eline dikkat et abi. Kemal abi. Geleyim mi? Tabii sen yavaş yavaş gel Kemal abi. Şu ipi de aça. Fener cebinde. Şunu açalım. Bir dakika. Benim şuraya sağlam bir yere oturup aşağıda su var Kemal abi. Bak mesela şurayı da incir ağacı çıkmış. Bak şurada da mesela bak Kemal abi. Burada da bir işaret var. Oda var diyor işte, kare oyma. Kare oyma odadır. Şurada küçük bir üçgen var, basamaklı. Evet. Üçgenin iki türlü anlamı vardır. Üçgenin birincisi kutsal anlamdadır. Hatta bu bir doların üzerinde de vardır. Evet. Her şeyi gören göz. Evet. Ben şimdi buradan şöyle kendimi şöyle sağlama alıp seni aşağı doğru indireceğim Kemal abi. Ama ip yetecek mi? İp yetmesine yeter de. Sen şunu tutsana Kemal abi. Açalım. Ben açayım onu. Sen çekil oradan. Ben bunu atayım. Bir dakika biz zaten şöyle yapacağız. Şunu şurada toplayacağız. Ben bunu burada toplayayım. Kemal abi bak içeride de oymalar var. Ben şöyle seni taşırım. Çok asılırsam gelir miyim yoksa şurada mı dursam Kemal abi? Benim oturduğum yerde Yok, olabilir. şu köşe. Köşede durayım Kemal abi. Neden biliyor musun? Buradan aşağı gidelim ama orada duvar var ya. Öyle yapalım bak. Tam kendini güvenliğe Yok al seni işte. aşağı indireceğim ya yavaş yavaş. İpi açalım ama. Dur şurada aşağı.
şöyle demek istiyorum. Şimdi şurada oturursam Kemal abi, şunu şöyle, şu ipi alayım, ayağıma destek alırım. Bu ip dolanık yalnız. Şöyle yapacağım Kemal abi. Sen şimdi gel buraya. Bak böyle ayağımla destek alacağım. Yavaş. Şu ipin ucunu beline bağlayacağız Kemal abi. Ben de buradan bir ucunu oraya bağladık. Seni yavaş yavaş senin ses tonuna göre bırakacağım Kemal abi. Anladın mı? Tamam, sıkıntı yok. Aşağıda duvarları, her şeyi detaylı çekelim abi. Gece gelmiştik ama şimdi burası neden mesela gözükmüyor? Neden hiçbir arkeolojik çalışma yapılmamış? Çok enteresan. Cesareti olan çıkar mı? Yani Şimdi işin ilk şimdi bu işin profesörleri var. Bu işin uzmanları var. Ne bileyim akutçular var. Dağcılar var. Yani buraya şimdi bak biz iki tane acemi. Sadece okuyan tarihçi, araştırmacı. Orada 7-8 tane kare gördük. Okuduğumuz bilgilerden ne dedik? Burada 7-8 tane oda var. Oda var. Şuradaki yuvarlak ne dedik? Burası bir yeraltı manastırı. Mağara mahzen olduğunu söylüyor. Mağara, Şurada- mahzen. Evet. Nerede? Üçgen gördüm şurada bir yerde. Üçgen şeyi ifade eder. Mahzen oda olduğunu ifade eder. Bunlar zaten internette, kitaplarda bilinen şeyler. Tabii. Şimdi şunu şeye bağla Kemal abi. Buraları olmazsa kısaltırım. Onu kafana takacağız. Ama tabii sen inerken yukarıyı göreceksin. Aşağıda sağlam aldığın yerde, kafanı döndürdüğün yerde. Şimdi sen bunu ver onu bana, beline bağla bunu. Bunu güzelce beline bir bağla. Dur, bir dakika dur. Şuradan geçir. Arkamdan geçir ki. Ben buradan yavaş yavaş salacağım ya seni. Bağlayayım mı, bağlayacağım mı? Çok uzun tutun ya. Sağlam bağlayacağım onu. Bizim kemerimiz vardı. Niye almadık? İşte arkadaşlar. Ne oluyor biliyor musunuz? Videolarda kızıyorsunuz. Aslında ekipmanımız var çok şükür. Mesela emniyet kemerimiz var. İşte şeyimiz var, şuyumuz var ama o dağları tırmanıyoruz ya, unutuyoruz hafiflik yapsın diye. Kemal abicim şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir aşağıya bir inelim. Türkiye'de ilk defa. Sen şunu önce bir kafana oturtur. Ben kamerayı ayarlayayım. İyice güzelce otur kafanı. Şimdi şu an rahat mı kafanda? Bende sıkıntı yok. Şimdi bak bakayım bana. Hı. Tamam şu an bence görüntü güzel. Tamam. Şimdi sen yavaş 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 bana sal yavaş. dedikçe ben sana salacağım. Beni hiç taşımazsın herhalde değil mi? Hı? O tam çözülmez o. Yani çok uzun bağladın. Olsun. Bir daha dola beline de şuradan dola. Yok Şöyle öyle yap- değil. Şöyle Dola bir yapalım. tane daha bir tane Hayır, daha. gerek yok. Abicim şöyle dolayıp şurayı düğümlesene. Sen bana dola işte öyle. Tamam. Bir daha yapayım. Sen bana sal dedikçe ben salacağım. Gidiyorum. Şu su bana sıkıntı yaratır. Şu suyu şöyle. Bir dakika dur. Ben kendimi sağlama alayım önce. Önemli olan tamam. Kamera ayarlı değil mi? Kameraya sen aşağıda işte Tamam. belki sen sal dedikçe salacaksın. Tamam, yavaş yavaş salabilirsin. Ben çünkü ön ineceğim böyle. Tabii böyle ineceğim. Rahat bırak biraz beni. Burası güvenli. Tamam. Evet, inişe geçtik. Hatta şunu yapayım ben. İş garantiye binsin. Başlamadan önce.
Evet. Beni düşürme ama. Suyun içine. Çok sinek var yine Serhat. Ağzını kapat, konuşma. Arabada maske de var. Ve sen aşağı inmeye başlayınca sinekler burada. Sen konuşma abi. Nefes alma. Aç bu ağzını. Sal sal, rahat bırak. Rahat bırak, sıkıntı yok. Benim için gayet iyi, sıkıntı yok. Evet. Şimdi şöyle devam edelim. Efendim? Bitti mi? O diğer ipi, duyuyor musun beni? Diğer ipi ekle. Öyle bağla. Ağaca bağla diğer ipi de. Ben bekliyorum burada. Kamera yayında mı tabii ki? Evet. Az kaldı. Sonuna yaklaştık. Nasıl? Ya 4-5 metrede inerim, geldim. Sonuna kadar açmana gerek yok. Tamam. Tamam, ben sağlamdayım, güvendeyim. Şunu başıma takayım ben yine. Oh. Devam edeyim mi inmeye? Tamam, iniyorum, başladım inmeye. Tamam. Bence burası muhtemelen tahminimce yukarıdaki kare oymalara bakarak, işaretlere bakarak aldığımız bilgiler doğrultusunda, edindiğimiz bilgiler doğrultusunda bana göre apareler de var, ne güzel. Bana göre burası yeraltı kilisesi olabilir. Bu Serhat'ın bahsettiği İncil'de geçen 7 kiliseden biri.
ya da bana göre burası bir manastır. Çünkü Roma döneminde yeni Hristiyanlığa geçen inananlar, Roma o dönemde pagan inanıştaydı. Pagan inanışta olduğu için Hristiyanlara çok zulüm yapıyordu, yeni inananlara. Bunun akabinde inananlar görünmeyecek, bulunmayacak yerlere böyle gizli mabetler yapıp, farenin de güzelliği, gizli mabetler yapıp ibadetlerini yapıyordu. Şimdi biz buranın sonuna geldik. Evet. Şurada fareler var. Çok güzel. Yuva yapmış buraya. Şurada yuvası var. Şurada saklandılar şuraya. Evet. Belki de Serhat. Belki ilk kez biz iniyoruz herhalde. İlk kez biz iniyoruz diyorum. İndiğim derinlik. Evet, ilk defa biz gelmiştik buraya, çekimlere. İlk defa da aşağı indik herhalde. İndiğim derinlik bu. Nasıl? Şimdi kontrol edeceğim. Şimdi kontrol edeceğim suyu. Dibine kadar geldim. Serhat, çok derin. Evet ve artı bulanık. Merdiven devam etmiyor. Bitti burada. Hayır, gitmiyor. Su var. Bence aşağı doğru devam ediyor burası da. Taş da yok buralarda, deneyelim. Şöyle ileri atayım bakayım. Çok derin burası Serhat. Şimdi bir dakika, ben net bakayım şuraya da. Bak şöyle bir şey yapabilirsin. O kamera çok bende kaldı. Kamera Öyle yapacağım. Basamak devam ediyor burada. Evet. Şu basamak devam ediyor. Daha aşağı iniyor burası. Evet. Evet. Şurada basamak gidiyor zaten. Görünür şekilde. Aşağı devam ediyor ama akan çakıl taşları. Su çok bulanık. Su çok bulanık. Şimdi basamak devam ediyor arkadaşlar. Suyun altında. Şurada görüyorsunuz. Ama ya dediğim gibi ya, burada ya bir manastır var ya da Serhat'ın bahsettiği İncil'de geçen 7 kiliseden biri.
gizli olarak yapılmış. Kesinlikle böyle. Serhat, ne yapayım, çıkışa geçeyim mi? Yeteri kadar aldım. Su çok bulanık. Nasıl? İpi biraz yavaş yavaş kendine doğru çek. Kalsın ip, bende sıkıntı yaratmıyor. Kaç metre lan bu? Tamam. Yerde şimdi. Tamam. Güvenebilirim değil mi? Güven. Tamam. Tamam. Bana aşağıya bırak. Şu noktadan çek. Bir tane çök. Orada. Evet. Oh. Oh. Evet. Oh. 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 Al bak. Bir kontrol et. Boşa geri dönmeyelim. Bir sıkıntısı olmadı. Soluklanalım. Videomuz devam ediyor. Evet dostlar. Gördünüz, muazzam bir yer. Kemal abi aşağı kadar indi. Bu arada biz tabi oradan çıktık. O yorgunlukta aşağılara indik falan. Videonun sonunu çekmeyi unuttuk. Neyse dedik bari videonun sonunu çekelim, bir yerde oturduk. Yani sudaki görüntüleri izledim. Kemal abi aşağıya indi. O aşağıdaki şeyi almaya çalıştı. Su bulanıktı ama şunu gördük ki evet, basamak gidiyor. Ama o suyun boşalması lazım. Şöyle bir şey düşündük. Demek ki ne kadar güzel izolasyon yapılmış ki, değil mi Kemal abi? O Evet. su oradan başka hiçbir yere gitmiyor. Sızmıyor. Sızmıyor yani. Demek ki bu suyun altında kapılar var. Oradaki işaretler boş değil. Değil. Ondan sonra burada iyi bir izolasyon yapılmış. Çok değişik bir yer. Hani videonun başında da söylüyorum, bazen tekrarlıyorum. Bugün zaten konuşamadım bu videoda nedense. Kelimeleri düzgün söyleyemedim, hakkınızı helal edin. Şu bir gerçek, dağın başında ne kadar muntazam, senin deyiminle peynir kalıbı gibi o dağı kesmişler, aşağı inmişler.
işaretleri koymuşlar. Ama neden herhangi bir arkeolojik çalışma, herhangi bir birim, devletin bir birimi burayla ilgili bir araştırma yapmamış? İnternete baktığınız zaman çok az bir bilgi var. Yani kaçıncı yüzyılda yapıldığı bilinmiyor. Değişik bir şey. Garip olan defineciler de gelmemiş Kemal abi. Yok, evet. Biz dağı komple Ama- taradık. Yolu çok zorlu biliyorsun. Çok zor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Uçurumlar falan böyle yani. Yani tek şeritli böyle bir yoldan gidiyorsunuz. Sağ tarafınız aşırı uçurum. Yani yol tamamen o kadar kötü ki belli bir yere kadar arabayla İkinci bir araç geçemez. mümkün değil. Yani birçok yerde de yol göçmüş. Evet. Ve yani en ufak bir hatada parçanız bulunmaz. Ulaşım çok Dolaşım orada işte yani benim düşüncem, bunlar tamamen benim teorim. Orası bence Philadelphia denilen yer bence orası. Alaşehir değil. Çünkü o evler sen evet dedin Osmanlı'ya yakın dedin ama bence zor. Orada etrafta daha önce de gece de gezdiydik. Orada bir takım gezintiler var. Bir şeyler vardı, oluşumlar vardı zaten. Orada bir yaşam olmuş. ve bence hani kutsal kilise, İncil'de geçen kutsal kiliselerden bir tanesi de bence bu. Çünkü sen Burası. evet, çünkü biz bunu Kemal abiyle çok tartıştık. Burası. Etrafı inceledik, yukarıda kayaları inceledik. Aşağıda dere yok, aşağıda nehir yok, bir bağlantısı yok. Çok işaret var. Şimdi orada da bahsettim. Roma pagan inanış döneminde ilk Hristiyanlara çok zulüm yaptı. Evet. İlk inananlar böyle bulunamayacak, görünemeyecek yerlerde ibadet yeri yapıp gizli saklı inançlarını aksettirdiler. Onun için ben buranın ya bir manastır olduğuna ya da bir kilise olduğuna net eminim yani. Evet. Çünkü burası bir yaşam alanı değil. Ve buraya mesela şey diyorlar, demir kapı. Şimdi biz bunu Kemal abiyle de konuştuk. Demir kapı değil. Yani Kemal abi de söyledi, ona bir bronz veya bir şey. Fakat tunç olabilir. Neden demir kapı dendi mesela? İçini bilmiyorsun, araştırmamışsın. Herhangi hiçbir bilimsel bir çalışma yapılmamış. Fakat şunu gördük. Biz buraya biliyorsunuz bir sene evvel yine gelmiştik, gece çekmiştik. Bir de şu güzel bir şey, ilk defa bugüne kadar hani ilk defa biz indik Evet. sonuna kadar. Kemal abi indi sağ olsun. Zaten su çekilmişti biraz. Su Geçen biraz sene çekilmiş daha- buharda çünkü içerisi serin. Evet. Yani dışarısı çok sıcaktı arkadaşlar. Fakat şu bir gerçek, o kadar güzel izolasyon edilmiş ki o su bir yerden gitmiyor. Yani bu su aşağıdan gelmiyor. Gelmiyor. Oradaki yağmur suyu birikmiş, aşağıya hiçbir şekilde sızmıyor. Sudaki görüntüleri izlediniz, bulanık ama ben en netlerini koymaya çalıştım. Basamaklar Kemal abinin dediği gibi devam ediyor. Bu su buradan alınırsa, burada güzel bir çalışma yapılırsa bence çok güzel şeyler ortaya çıkar. Dediğim gibi bu hafta hani buraya biz geldim, Kemal abiyle bir senedir kafamızdaydı. Hani Çünkü imkanımız olsa o suyu bile boşaltırız yani. Gördüğümüz tabii yolda onu konuştuk. Evet. Bir dalgıç pompayla boşalttık. Ama işte bunlar da maalesef bunu yaptığı zaman da abi suça giriyor. Defineye giriyor. Bizim işimiz define değil. Bizim işimiz tarihin gizemlerini çözmek. Aslında ikimiz de altını aşağısını çok merak ettik. Tabii çok. Yani ben şunu düşündüm, hatta biz orada yaklaşık 2 saat falan kaldık. Hani dalayım mı dedim, bize buraya dalış kıyafetlerimizi. Su çok bulanık. Dibi görmen imkansız. Yani dibi görmen imkansız. Ama şu benim gördüğüm görüntüde şu, basamaklar iniyor ama ileri doğru da bir koridor gidiyor. Yani o koridor ileri doğru gidiyor. Su çok güzel izolasyon edilmiş. Su orada birikmiş. O büyük ihtimalle yağmur suyu ve ben eminim ki bunun altında 8-9 tane Ya oda da var. ben şöyle düşündüm. Yani burayı gizemli tutacak en güzel şey su. Evet. Aşağıdan bir yerden su tuzağı denir ona. Hı. Belki bir pınarla besliyorlar ve su hep aynı bir oranda. Ama azaldı abi. Ya Buharlaştı. bugün aşırı sıcak. Makineyi kapattın. Ama şu var. Etrafı çok içerik. Aşağıda su yok abi. Nehir yok. Ben akarsu öyle yok. yani ben Her şey yeraltı kaynağı diyorsun. tabii yeraltı kaynağı. Ben Ben çok ona inanmıyorum. Ben şu anki benim teorim şu abi. O su, yağmur suyu birikmiş, izole edilmiş. O su çekilirse buranın altındaki odalar açılır. 8 oda kesin var. Kesin var. Ve kutsal bir yer olduğunu, onunla ilgili işaretler var.
Zaten Hatta üçünü şöyle gösterdik. söyleyeyim. Bak bugün onu ben beceremedim. Daha önce gece gittiğimiz için gündüz yetişemedik. Gece gittiğimiz için ben biraz oralarda dolandıydım. Bir alt kayalarda onu göremedim bugün. Bir alt kayanın birinde büyük bir kayada oyma oldukça büyük, aşağı yukarı 50 santime 70 santim büyüklüğünde istavroz vardı, haç vardı. Evet. Bu oranın kutsal bir yer olduğunu söyler. Evet. Hani sen Kemal abi gitme düşersin dediğin noktada orada aslında ona baktım ben ama nereden gördüğümü hatırlayamadım onu. Evet. Ya bilmiyorum ama buranın bence araştırılması lazım. Dediğim gibi çok uzattık. Güzel bir videoydu. Bizim için, Kemal abiyle bizim için çok önemliydi. Sonunu görmek istiyorduk. Çok. Çok da sonunu göremedik ama en azından ne olduğunu biliyoruz. Artık ben kendi adıma eminim. Oranın ne olduğunu biliyorum. Ve artık şunu da diyorum. Demek ki araştırılmamasında da bir sebep var. Dostlar, bu haftalık Ziyaretçiler kanalından bu kadar. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için, beğendiğiniz için, bol yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Yani yapın. Yapmasanız da teşekkür ederiz. Evim Yerin Altı Arayış kitabımız kitapyurdu.com'da. Mutlaka alıp okuyun. İkincisi de nasip olursa olacak. Araştırmalarımız devam ediyor. Yeni videolarla her cumartesi karşınızda olacağız. Kemal abicim, sen de ziyaretçilere ne demek istersin? Uzun bir aradan sonra sizlerle buluşmak güzeldi. Çünkü uzun bir aradan beri Serhat'la çekimlere gitmiyorduk. İyi oldu bana da. Serhat'ı izlemeye devam edin. Çok daha güzel şeyler gelecek. Bu konuda oldukça yoğun çaba sarf ediyor. Bu güzel gün için ona da teşekkür ederim. Rica ederim. Size de iyi seyirler. Yakında da sevgili Kemal Bey'i YouTube'da farklı bir kanalda göreceksiniz. Onun hazırlıklarını yapıyor. Geliyor. Baltalı adam YouTube'a geri geliyor arkadaşlar. İnşallah. Bana rakip olarak gelecek. büyük Rakip ihtimalle. yok. Biz biriz. Biriz. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı üzerinize olsun.